madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio ntsa lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw simsa shim lum ai chyeju hkam la lu mu ga, magam gun ni yawng a kawng malai, galum shakram akyu hpyi ya dat lu ga ai. Dai ni February shata praw 3 ya, laban hpang bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata maga da praw 6 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte asak gunggu wunli wungau lu lamang, de a hpang, yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na 20 du hkra rai nga ai. Shaloi shi shanhte hpe ahkang jaw dat mu ai. N seng ai nat ni chyawm gaw pru wa nhtawm, wa ni hta shang ma ai rai nna, wa wunawng gaw dai n-gam mahka kaw na nawng de rut gat bang wa nna, nawng hta e marit si mat ma ai. Dai wa ni gaw 2000 daram rai nga ma ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe anhte hti sumru yu shaloi, shinggyim masha a hkumhkrang hta gawng kya ai aten ni hta e, Satan gaw gunglau na grai loi la nga ai lam hpe, Madu Yesu tsun shadum ai rai nga ai. Shing rai, dai ni na Marku a kabu gara shiga hta e, n san n seng ai nat ni chyawm gaw, pru wa nhtawm wa ni hta shang ma ai, nga ai ga si ga yan gaw, anhte yawng a matu sumru dinglik yu mai ai. Dusat ni mahkra hta e wa ni hpe gaw, n san n seng ai matsat shabat manam shakram re ai dusat hku nna, mu mada hkap la ga ai re. Hpa majaw dai hku hkap la nga ga ta nga yang e, wa ngu ai dusat hpan gaw, dai kaw sha, dai kaw jit matsa sa da, dai kaw sha bai kaleng yup re ai majaw, shi hkum mung manam shakram n san n seng ai rai nga ai. Dai majaw, dai ni, dai n san n seng ai wa wunawng kaw nat Satan shang na aloi sha rai nga ai hpe, anhte hpe madi madun ya sai. Tsawra ai shingkam dat nu wa hpunau ni, anhte a hkumhkrang myit masin hpe mung tutnawng san seng hkam kaja tsawm htap ai hku nga sa na ahkyak la nga ai. Grau nna gaw, anhte a wenyi kraw lawang hta tut e san seng chyoi pra ai hku nga sa na ra nga ga ai. Dai zawn, chyoi pra ai hku nga lu na matu, shut hpyip mara ni hpe koi yen let, Karai Kasang ra sharawng ai hku nga sa ai rai yang, n hkru n kaja ai nat Satan a gunglau ai lam hpe tawt lai lu nna, san seng ai hku nga sa lu na rai nga ga ai. Dai majaw, anhte ni shani shagu shi Madu hta kamhpa manoi let e hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jaw Patrick Naw Lang Saw Jat Awng kaw nna, shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Sharpin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 26 kawn 28 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 26, Wa Sharpin Pawlu kru galai shai ai lam hpe grau jasung na matu saw shaga lai wa ai. Dai galai shai ai gaw, masha marai langai lahkawng a matu sha n rai, nawku hpung ting a matu rai nga ai hpe, shadan shaleng shangun ai. Anhte hpe myit yu shangun ai matsing hpa mungga daw hpe jawm yu ga. Nawku hpung gaw shi kata de hkren hprang re ai myi hte yu ra ai, mungsung rai nga ai, shi hkum na na a lam hpe sumru ra ai. Dai dan pra ai hte hkrung nga ai dum la ai lam gaw, Yesu shi a nawku hpung hpe shi a san seng chyoi pra nna, hpa agang chyalang n kap ai num ningnan hku nna shingran let, tsawra ai. Ehpesu laika daw kaba 5, daw kaji 27 hta mu lu ai. Dai ni na mungkan hta, gaja wa byin tawng nga ai nawku hpung hpe shingdaw shangun nga ai. Nawku hpung tinang hkum hpe sharai la lu hkra, share shagan lawan ladan shakut wa ai a npawt nhpang gaw, nawku hpung masha ni shut ai lam ni hpe nawku hpung shi hkum nan bai san dinglik yu ai hte, shi a katsi rai nga ai Hkristu hte shingdaw yu nna mu la ai shut sha ai lam ni hpe bai shading sharai na matu shakut ai. Lahkawng ngu na Vatican zuphpawng sharin ai hta, nawku hpung hta lai shai ai lam gaw, Yesu Hkristu hta sadi dung ai kaw nna prat wa ai tinang hkum hpe ding yang, ningnan bai garam la ai hpe hkap la ai lam re. Nawku hpung hpe galai shai ai lam shagu gaw, shi hpe shaga la ai lam a yaw shada ai hta, sadi dung ai lam hta, grau jat ai lam hta madung rawng nga ai. Hkristu gaw nawku hpung bu hkawm sa ai lam hta shinggyim uhpung uhpawng langai mi rai nga ai hte maren, shi galoi mung ra kadawn ai matut manoi galai shai ai lam hpe galaw na matu shaga ai. Kabu gara shiga htawn tsun ai lam hpe pat shindang lu ai nawku hpung gaw gap hkrang ni mung nga nga ai. Rai tim, kaja ai gawda hkrang ni pyi man man shamu shamawt nga ai. Bau ya ai hte bai nhtang san jep ai lam ni nga ai rai yang she, anhte hpe karum ya lu nga ai. Asak ningnan hte jet ai sasana myit sat lawat n rawng ai rai yang, nawku hpung shi a shaga la hkrum ai hta sadi dung nga ai n rai yang, kaning re ai gawda hkrang ningnan wa mi rai tim, tang n du na sha rai nga ai. Laika masat 27, nhtoi nawt n mai ai nawku hpung hpe garam sharai ai lam, myit ra lata la mai ai sasana langai hpe ngai shingran nngai. Dai gaw, nawku hpung tinang grin nga lu hkra makawp maga taw nga na malai, shi a htunglai ni, magam bungli ni hpe galaw sa ai ladat ni, ahkying aten ni, lang ai amyu ga hte gawda hkrang ni yawng hpe, dai ni na mungkan sasana hte htap htuk ai hku garam sharai kau lu ai sasana myit su myit rawt ai rai nga ai. Hpung magam hte seng nna lai shai kau ra ai gawda hkrang hpe ndai lam hku na sha chye madat na re. Dai hpe sasana hpe ning shawng dat ai hkrang grau pru hkra shakut ai. Tsang shagu hta yawng hpe shang lawm nna hpaw mahka ai lam byin ai. Sasana magam gun ni hta mung shawng de sit sa mayu ai myit bang ya lu ai. Dai hku nna, Yesu shi hte hkuhkau wa na matu saw shaga hkrum ai ni kaw na kaja ai mahtai lu la shangun ai. Yawhan Pawlu lahkawng Oceania dan hkan na shadaw ni hpe kalang mi tsun yu ai. Nawku hpung galai shai ai bungli mahkra hta hpung kata htingkup nga taw ai de n du na matu, sasana magam gaw shi a bandung hku nna tawn ra ai. Jau ginwang gaw prat n dep mat sai htingnu langai n rai nga ai. Shi hta kam ai hku sharai mai ai lam kaba nga ai. Ginwang up hte hpung shawa a myit malang ai hte sawn shapraw chye ai hta hkan nna, tsawmra mi shai ai kuntu sumla ni hpe lu la na rai nga ai. Tinang hkum hpe garam sharai lu ai hte jahtuk jahkaw la lu ai atsam nga ai hpe madun lu ai rai yang, nawku hpung gaw kabu gara shiga hkaw tsun ai institution tai wa ai sha n rai, shi a kashu kasha ni a dum nta ni hta shanu nga ai kanu nawku hpung mung tai wa ai. Dai hku nna she, shi a hpung masha ni a dum nta hte shanhte sak hkrung lam ni hta lawm nga ai ngu ai hpe sawn la lu ai. Hpung masha ni hte dawhka taw ai hkrang n tai na, tingkyang akyu sha myit ai masha, marai kachyi mi hte sha gaw da ai sumpraw majaw n tai na, jau ginwang gaw shi nga ai shara hta nawku hpung nga ai hpe madun ai. Karai a mungga hpe madat ai shara, Hkristan sak hkrung lam hta galu kaba wa ai, shada da hkrum shaga ai, hkaw tsun ai, matsan dum lama ai bungli ni hpe galaw ai, nawku daw jau ai hte kabu gara poi galaw ai shara rai nga ai. Dai zawn galaw shamu shamawt lam mahkra hta jau ginwang gaw hpung masha ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun ai ni tai wa hkra sharin shaman n-gun jaw ya ai. Shi gaw wuhpung law law hta na langai mi rai nga ai. Bu hkawm hkrunlam lapran hpang gara ai ni shang nna ntsin lu mai ai, san seng ai shara rai nga ai. Sasana magam a shawng lam de ding yang sa wa ai lam a ka-ang mung rai nga ai. Rai tim, jau ginwang ni hpe bai nhtang dinglik garam sharai nna, hpung masha ni hte grau ni htep wa hkra galaw ai, rau jawm hpawng de ai hte yawng shang lawm ai shara shatai ai, shadang tup sasana hpe ning shawng dat ai rai hkra shakut ai hte sharai n ram ai ngu ai hpe mung anhte dum ga ai, nga nna ndai lam ni hpe tsun da ai hpe mu lu ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu wunli wungau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkam kaja lam machye machyang madat hkaja la na aten lamang hta gaw, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai, la ni a hkamja lam hte seng ai, sadi la ra na lam machye machyang hpe tsun shana garan kachyan ya na ga ai. Ndai laika ngau hpe bum chyangau hku nna ka lajang shagun da ai rai nga ai. La shagu gaw tinang a hkum hpe n-gun ja ai, atsam rawng magrau grang ai, zet let tsawm htap ai, awng padang a madu, shayi numsha ni hpe myit dik myit krem hkra, woi zinlum lu ai hkum byin mayu ai hkrai rai nga ai. Dai zawn byin wa na hta, dingbai dingna jaw ai, n byin n tai shangun ai, hkam kaja lam ning ra mat shangun ai, hkrit tsang hpa mali nga ai hpe dum ra ai. Dai gaw, nambat langai, ta lang hpung, nambat lahkawng, myit ru myit pu lam, nambat masum, plastik arung arai, nambat mali, malu masha nkau mi, ndai amyu hpan mali rai nga ai. Ndai amyu hpan mali gaw, shani shagu jai lang nga ai, n jai lang n mai re ai, arung arai, malu masha ni mung rai nna, shadang lasha ni a matu hkrit tsang hpa mung byin shangun nga ai. Hpa majaw rai na kun ngu ai hpe hkaja yu ga nga yang, atsam ningja hpring tup byin ai, la kaja byin na matu, la ni a nli tum rawng shadang hpring nga ra ai. La nli tum shadang hpring na matu, la hau mung rawng shadang tsaw ra ai. Dai ni na prat na la ni hte, moi prat na la ni a la nli tum rawng shadang gaw, grai yawm mat ai ngu, sawk sagawn hpaji ninghkring ni tang madun da ma ai re. 1990 ning hta shapraw ai British Medical Journal hta mungdan hkun kaw na la mun me 5000 a la ntsin hpe jep yu ai shaloi, la nli tum rawng shadang kau ngwi ngwi hkyet yawm ai hpe mu ma ai. Ndai prat na asak 30 ning grup yin re ai la kaja ni a nli tum gaw, 1925 ning grup yin hta shangai ai la ni kaw rawng ai nli tum a tsa shadang 25 sha rawng sai ngu sawk da ma ai. Australia mungdan na shinggyim lam hpaji ninghkring Peter Alista ngu ai wa tang madun da ai hta, ya prat na mungkan hta kagat chyang dik rai nga ai, kagat ninghkring hte ta lahpum gale ninghkring ni pyi, nlung prat na la ni a atsam hpe gara hku mung n dep lu ma ai. Shanhte gaw dusat matse ni hpe pyi n hkrit n tsang gyam sha lu ma ai. Dai gaw, la nli tum ntsin, la hau mung rawng shadang tsaw ai, la du ai kumla re nga nna ka da nga ai. Australia hta nga ai moi prat na buga madu masha ni gaw, ningri jinghkyen kabai ai hta mita 110 tsan nna, dai ni na ningri jinghkyen ninghkring ni kabai ai gaw, mita 98 myit kahtawk 48 sha re majaw, mita 10 jan tsan hkra kabai lu ai labau nga ai. Roma prat na hpyen la ni mung, tinang hkum ningnak a ka-ang hkup li ai hpyen hkring hku gun nna, shani shagu mai 10 jan lu kagat shaman ai labau nga ai. Moi prat na la ni gaw, la hau mung rawng shadang grai tsaw ai majaw, ya prat na la ni hta n-gun atsam grau rawng ai lam re nga nna, sawk sagawn da ma ai. Shanhte gaw shingra malu masha hpe hkrai madung sha ma ai. Namna, namsi, namsaw, namlap, namlaw, makru makrung, hpun ru hpun pawt, nai hpan amyu myu, nam dusat shan, dusat sau ni hpe sha ai majaw, la hau mung grau rawng ai, n-gun mung grau ja ai re ngu, sawk sagawn da ma ai. Dai ni anhte mung, shingra malu masha hpe lu sha hkra, n-gun atsam dat ra nga ga ai. Wayne State University na Richard Slatyer PhD wa tsun ai hta, la hau mung gaw tinang hkrai myit dawdan galaw gwi ai, tinang hkum hpe kamhpa myit jaw ya ai, myit zim taw nga ai shayi numsha ni hpe pyi, tinang hpang myit lawm hkra tsun shaga lu ai atsam ningja jaw lu ai, nga nna ka da nga ai. Malcolm Cruddas wa ka da ai The Testosterone Revolution ngu ai sawk sagawn laika hta, la hau mung rawng shadang tsaw ai la ni gaw, kaga bungli hta n awng dang na n tsang ra ai, kensa, salum ana ni hpe mung makawp maga ya lu ai, tinang hkum hpe kamhpa ai majaw, myit ru myit tsang lam hpe mung n hkam sha ra ai, num la kanawn mazum mayu ai myit ni hpe katu karu, matsut matsat nga hkra, hkam sha shangun ai hau mung re majaw, la ni a matu ahkyak dik re nga nna ka da ai. Dai ram ahkyak ai la hau mung yawm wa jang, lawu na kumla ni byin wa ai, masha uhpawng de n kamshang ai, myit ayup akup byin ai, myit kaju kalim hkam sha ai, myit ru ai, sindawng katawt pawt ja ai, kan tit nna shan mawng ni kya wa ai, n mai yup ai, hpa hta mung myit maju n jung ai, ginsup shamu shamawt n kam ai, num la kanawn mayu ai myit ni yawm wa ai, grau sawng wa jang, la hkrang sut ginlang hte ja htawng ba yan pyi kyip kaji mat ai du hkra, byin wa chye. Asak kaba sai num ni gaw mayat ladaw hkring mat ai zawn, la ni hta mung andropause ngu ai mayat ladaw hkring mat, htum mat ai gaw byin na re. Rai tim, asak naw ram yang, Laho mung yawm shangun ai gaw, la ni a matu Hkristan hpa kaba re. Dai ram ahkyak nna n nga n mai re ai Laho mung hpe yawm shangun ai gaw, Hkristan hpa hpan mali a majaw re ngu madi madun da ma ai. Dai hpan mali ni gaw, nambat langai, ta lang hpung, nambat lahkawng, myit ru myit pru ai lam, nambat masum, plastik arung arai, nambat mali, malu masha hte seng ai lam ni rai nga ai lam, garan kachyan ya let, ngam nga ai daw hpe, du na lamang hta bai madat hkaja la lu na ga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, arui shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi ninghkring, Maran Seng Naw shangwi shapyaw da ai, Langai Ta ngu ai yungwi mahkawn hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Nmukdaw ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, Myitkyina kaw shanu nga ai agu Lahpai Zau Lat hte amoi mahkaw rai san, kashu Lahpai Zau Ting, shan ji shan woi ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Madu Karai Kasang hpe n chye hkap la shi ai nawku hpung masha ni, myit malai lu na makam masham lam hta shakut shaja chye ai hpung masha ni law htam wa u ga. Bai anhte Goi Kahtawng na tara hkaw sara kaba Lahpai Laroi, sara Lahpai Zau Myat, sara Maran Naw Seng ni yawng myit galu kaba ai hte, hpung masha ni hpe woi awn zunlum lu mu ga, sara ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, shaning nnan a chyeju hpe hkam la lu mu ga, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing Jau Aseng, San Luka sara ninghtawn, Hpalem mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, mungdan n pyaw ai majaw, tam lu tam sha yak nna, myit kaji nga ai ni, matsan mayan hkrum nga ai ni yawng a ntsa Wa Garai tut nawng bausin makawp maga ya u ga. Mang Woi Hpyen Yen kaw shanu nga ai, ya yang, Mai Hkawng kaw sisi hkam la nga ai, adwi Lahpai Lu, asak galu ngwipyaw hkam kaja u ga, hpyi ya dat ai. Ari magam gun ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte shaning nnan na chyeju hkam la let, magam bungli ni hpe matut shakut shaja lu mu ga matu, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadu Jau Aseng Dinghkung kaw nga nna ya lana sara ninghtawn lana sup ja, IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, tsawra hkungga ai Ari kaw magam gun nga ai, Wa Jau Patrick Nawlang Sawja Awng hte Mama Mary John Malai Lup Mai, sara sara num ni yawng, shaning nnan a chyeju hkam la lu mu ga. Tut na lam amyu myu hku nna karum ya nga ai ni yawng a ntsa Wa Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju ni jaw ya u ga, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Mai Hkat Jau Ginwang, Daw Hpum Yang mare kaw nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Ginwang lana sara ninghtawn bum sip pa Hpyen Yen kaw shanu nga ai Joseph Maran San Awng gaw, Daw Hpum Yang kaw nga ai Wati Nhkum Mun Tu hte Nutung Malang Lu ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Majan a majaw bum sip pa Hpyen Yen kaw shanu nga ai, n nga mat wa sai, Wa hte kanau Bawk Mai Yan a wenyi ni mung ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ning ngai nga lu mu ga, matu, laksan, myit dum akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Langai Ta ngu ai yungwi mahkawn hpe, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte gawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Ni chyum ginhtawng mangai ten bai du wa sai le, marit maroi mangai ten bai du wa sai le. Chyum manam num ri ni hte rau rau, jamam ni htoi kabrim let, li de nang de n hkoi nga ma ai hpe yu dat yang wa le. Mangai ten hpe marit maroi dum shin shaba shingtawn bat ni mangai ngai sai le, sindai myit hta marit maroi mangai yi ginra. U hkru ni, u byit u sa ni, pyen mashai n shingum si ni hte rau manawn na, marit lasai mangai ten, nang ngai anhte yawng a pyaw dik htum ai, shung ginhtawng mangai da nan rai. Pyaw dik htum ai mangai da du sai. Nshung manam num ri ni hte rau rau, ja mam ni htoi kabrin let, li de nang de n koi nga ma ai, hpe yu dat yang wa le, mangai ten hpe marit maroi dum shingran mu, ngai wai. E hkawn e, rau rau sha, sa le sa le yi yang de, sa yu ga le, nai mam hkum sum hpa, kahkum kum gin hte, majap shaba shingtawn bat ni mangai ngai sai le, sindai myit hta marit maroi mangai yi ginra. U hkru ni, u byit u sa ni, pyen mashai n shingum si ni hte rau manawn na, marit lasai mangai ten, nang ngai anhte yawng a pyaw dik htum ai, shung ginhtawng mangai da nan rai. Pyaw dik htum ai mangai da du sai. Pyaw dik htum ai mangai da du sai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.